رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. آمين يا رب العالمين. Sambungan pengajian nyang ka likot, yaitu masalah geutanyoe peumeukleh droe ngon ureuëng atau mengasingkan diri. Meunyoe geutanyoe ureuëng nyang dibutuhkan lé masyarakat, kareuna na iéleumé, nyoe peugah han geubi jak peumeukleh droe. Nyan surah nyang ka lheueh na likot. Phon seumeubeuet na nyoe. Ureuëng teuhak cut nak kuah. Ka. Fa in kunta fi hadyil a'immati raghiban, fawattin ala an tantahika waqa'i'u. Halaman 249. Kitab Sirajut Talibin jilid 1. Nyoe nyang na simak lewat api. Fa in kunta fi hadyil a'immati raghiban. Maka jika adalah engkau pada putunya umat hakraan nyang gemar. Fawattin ala an tantahikal waqa'i'u. Maka peusiap olehmu di ateueh bahwa ikasat akan engkau oleh beberapa kejadian. Jadi, meunyoe apabila lé geutanyoe posisi lam masyarakat untuk putunya umat, panyöt, hai gurée nyang bi iéleumé, nyan geuhnyan han jeuet geujak meutulah droe geujak ék u glé. Keu han jeuet keureuja. Nyan peue kiban han jeuet, peue pajoh. Nyan meuseu geujak duek lagée peugah uroe nyan. Lagée ulama sufi Libanon. Ureuëng nyan geujak bak binéh glé, geuduek, geumeuratéb, geumeuzikir. Karena lam posisi geuhnyan tidak dibutuhkan lé masyarakat. Mungkin na gurée-gurée laén. Dan meunyoe inoe peugah, andai kata geutanyoe tokang peutunyok umat, nyan geutanyoe harôh tapsiap droe teuh bila dihadapi lé beberapa kejadian, macam persoalan, macam tantangan nyang geupeugah geuyue hadapi binafsin wa qurin. Inda kulli karihatin, dengan jiwa yang sopan, dengan jiwa yang kasih sayang, di ketika tiep-tiep yang dibencikan. Nyan meunyoe geutanyoe peumimpin umat, atau ya peutunyok umat, nyan geutanyoe peue mantong keujadian-keujadian nyang troh ateueh, nyan geuyue saba. Setiap permasalahan nyang tabenci lam pikeran teuh, nyoe tahadapi deungon pikeran teunang. Nyoe meunyoe geutanyoe ureuëng peumimpin masyarakat. Nah, tapeumimpin ureuëng panyöt masyarakat. Nyan setiap persoalan nyang troh bak geutanyoe sesuatu nyang kira-kira tabenci, nyan meuhadapi deungon kasih sayang. Bék beungéh teuh, bék nyoe, bék jih. Hai masyarakat, nyan kon siteungoh keu dum kah? Hai ladôm kah? Teuma geutanyoe cara hadapi kiban? Nah, lagée geutanyoe dokto jiwa. Dokto rumah sakét jiwa nyoe, nyang troh pasien keu hana moh saoh tu. Meunyoe hana teunang bak geupeuubat lé dokto jiwa, han puléh peunyakét. Bang geu ka troh ureuëng pungo lom. Nah, nyan ka geulakée tampa. Nyan ubat lé, ci ureuëng pungo tu. Ya? Maka geutanyoe ubena persoalan-persoalan nyang troh meunyoe apabila teumimpin, nyoe geuhadapi deungon teunang. Nah. Wa qalbin saburin. Deungon até nyang sabar. Nah, deungon até nyang keusabaran. Ya, karena geutanyoe ka jeuet keu peutunyok umat. Jadi persoalan nyang trok nyan teuntèe na troh nyoe macam-macam tu. Mai tanyoe harôh tasaba. Nyan. Ha. Wa huwa fi sadri mani'un. Dianya seseorang lam dada itu yang meunegah. Dianya seorang lam dada, di dianya até lam dada itu yang meunegah. Itanyoe, óh watèe troh persoalan-persoalan, kira-kira suatu yang kebencian, nyang tahadapi deungon keusabaran. Lam até tasimpan. Tanyoe watèe troh ureueng kadang-kadang saboh macam. Ya. Memang meunyoe tapeunampak nyan bermasalah, kiban cit takue até teuh. Ha, kulai tanyoe jeuet pemimpin umat, jeuet keu peutunyok umat, nyan keuhai teuh, macam troh persoalan. Kiban cit tahadapi tanyoe peue mantong nyang teujadi nyang zahir, geusöm lam até. Bèk geupeudeuh. Nyan ka? Bèk tapeudeuh bak meunan keudeh. Nyan. Lisanuka makhzunun wa tarfuka muljamun. Bermula lidah engkau itu yang digudangkan. Lidah nyang tamiliki geugudang. Karena ka troh lam masyarakat. Makna lidah tagudang, hana tapeugah-peugah sapeue. Lagèe gudang tanyoe barangkapeue, meuteun na honda tapeuleueh lam gudang, moto na peuleueh lam gudang. Hana pakèk. Meunan cit lidah tagudang, makna tagudang tagunci, makna tagunci, hana peugah haba sapeue. Peugah haba nyang peunteng-peunteng mantong. Nyang hana peunteng hana tapeugah. Karena bak tapeugah nyoe le masalah. Ya, saya ka tapeugah hana peunteng, karena bak le tapeugah, bak le salah. Ya. Wa tarfuka muljamun. Bermula mata engkau itu yang dilujamkan, dipeujamkan. Mata tanyoe tapét. Makna tapét bèk ta-eu ata-ata nyang peureulèe eu. Ya, ya, takokang mata. Ya, tatheun. Wa sirruka maktumun. Bermula até engkau itu yang disomkan. Di sisi po itu yang masyhur. Até tanyoe teusembunyi. Putra tasom lam até teuh, nyan teusom hana deuh. Tanyoe beungèh di keu ureueng, lam até teuh, hana tapeunampakkan. Nyan teusembunyi. Tapi meunyoe bak Allah deuh, meurangkapeue jeuet tasom tanyoe. Lam até beungèh keu gob, tamita cara pandangan sang-sang beuhi gob. Lam até beungèh. Nyan jeuet tasom bak droe teuh. Lé ureueng nyan han teupeue, tapi Zion, meunyoe bak Allah trang. Jeuet uroe kiamat barô peudeuh. Rupanya jih beungèh dua. Nyang keu uroe kiamat barô teupeue. Sang-sang meuteumé inoe lam donya, göt keudeh. Ya. Dah. Wa zikruka ma'murun. Bermula sebutan engkau itu yang disomkan. Nah, zikir tanyoe bèk dang-dang that, som-som keudroe. Wa babuka mughlaqun, bermula pintu engkau diguncikan. Pintu rumoh tagunci. Kon makna hana jeuet tamong meurangkasoe, arti jih bèk le tawét-wét. Karena program tanyoe cit mengasingkan diri. Karena tanyoe dibutuhkan lé masyarakat, karena tanyoe sebagai peutunyok umat atau pemimpin umat, ka keuh tanyoe bèk le tajak, beulé rumoh, nyoe keuh makna pintoe takunci. Ha. Wa sagruka bassamun, bermula gusi engkau itu yang senyum. Ha, ya. Gusi itu babah beuna khém. Bèk óh watèe dalam masyarakat, cungom. Hana teuplôh teuh. Meukeurop. Ya, kiban cit beuleu senyum. Nyan. Hai bèk raya dak takhém pih. Beuna lah senyum. Bèk tanyoe teumeupok, tanyoe bak rot. Igob kadang ho mata, tanyoe ho mata. Kiban cit tanyoe beuna senyum. Karena senyum nyan, nyan cit seudeukah. Meupok ureueng takhém. Bèk na khém-khém. Lagèe Superman. Hana duplo-duplo keu apa nyang zeue. Geuduek lam masyarakat. Saboh lorong geuwoe, tapi hana duplo. Nyoe bèk. Kiban cit tanyoe gusi beuna khém. Nah. Wa batnuka jai'un, bermula perut engkau itu yang deuk. Lé nyan pruet beukayém tatheun deuk, arti beukayém tapuasa. Nyan. Wa qalbuha majruhun. Nyan. Wa qalbuka majruhun. Bermula até engkau itu yang dilukakan. Lheueh nyan até geutanyoe beuteuluka. Até jih meunoe, até tanyoe meunahan luka. Hai tanyoe wan tajak lam masyarakat, sikai peugah barangkapeue. Kiban cit tanyoe tasaba. Até cit luka sabe tanyoe. Gohlom puléh taingat tikheun awai ka itamah keu lom. Gohlom puléh masalah nyang awai ka itamah masalah laén, maka até luka sabe tanyoe. Kiban cit tanyoe tasaba keudroe kah? Nah. Ka. Wa suquka makasidun. Nah. Bermula keudè engkau itu rugoe. Nah. Bermula keudè engkau itu yang rugoe. Tanyoe kon makna keudè, makna jih tanyoe per hari nyan beuleu bukon beuleu manfaat keu Allah. Beuka akhirat. Nah. Wa fadluka madfunun. Bermula kelebihan engkau itu itanom. Nyan. Itanyoe meunyoe barangkapeue-barangkapeue hana untông tabuet. Ya. Dan meunyoe na kelebihan itanom. Peue makna kelebihan itanom? Meunyoe na kelebihan tanyoe han deuh bak gob. Nyang gét-gét hana deuh. Beungèh. Man putra cit, wa tamnuka syai'un, brok engkau masyhur. Itanyoe nyang deuh bak masyarakat ata nyang brok. Ata nyang kelebihan hana icok. Tanyoe meuseue sosial, tanyoe pula. Nyang tinggai ata nyan, tabrok. Lagèe peureuséh tanyoe tapinjam honda keu gob nah. Ka meureutôh goe tabi. Man sigoe peureulèe taneujak droe teuh. Nyang keu nyang tinggai ata han tabi nyan. Nyan leupah tinggai, sigoe lakèe honda, lhèe sigoe brok jih, karab brok honda bak jih. Nyang keu nyan geupeugah gét jameun, meunyoe keulebihan teutanam. Hana deuh keulebihan. Ulôn ka beungèh peugah kan? Keunan meunyoe ka beungèh, ka tumpol ata nyang gét. Jadi meunyoe ata nyang brok masyhur. Nyan deh bèk taingat ata brok, taingat ata leubèh bak jih. Le leubèh nyang brok. Nyang ata brok sa ingat teuk. Iteunak droe ku, ikheun keudroe ku. Nyan watèe khauri nyang magoh na ingat teuk. Poh 8 ka trok jak bak dapu. Poh 8 ka trok jak cang rumpun, jak cang barô teuk, jak cang nyoe, jak cang jih. Nyang teuingat tajamu taikheun geutanyoe. Nyan keuh nyang jeuet buet. Kiban cit bèk seubaliknya. Nyang tatanom lé tanyoe ata brok, nyang tapeunampak ata gét. Maka geupeugah tinoe saah demikian, nyoe keulebihan teutanam. Nyang brok keu deuh. Maka seubaliknya tanyoe kah. Nyang geupeugah untuk ngon gét ngon ureueng, geupeugah bèk teuingat ata brok gob geutanyoe. Putra cit beuteuingat ata brok tanyoe keu gob. Nyoe na peugah. Cara metode tanyoe ngon gét keu ureueng, nyan beuleu teuingat teuh ata brok tanyoe keu gob. Bèk leu teuingat ata gét tanyoe keu gob. Nyang na teuingat ata tanyoe bi keu gob. Gob bi tanyoe hana teuingat teuh. Nyan sabe hana gét teuh. Ha, kan? Watèe keuneuk-keuneuk beungèh teuh keu gob, taingat ju bak saboh uroe na pulang keu lôn. Bak saboh thon na pulang keu lôn. Bèk taingat ata brok. Meunyoe taingat ata brok, sabe cah teuh ata-ata jih gadoh. Hah? Nyan konsep gét juga. Bèk taingat ata nyang brok nyan. Meusti tanyoe keuneuk beungèh teuh, bantoe informasi ka ipeugah tanyoe kon-kon nah. Phon deupue mawa, si agam si pulan mawa pulan jih geupeugah keudroe meunoe, meunoe, meunoe. Oh, nyoe payah tabalah. Meutingat teuk, Kukuat balah sidroe ku jameun watée khauri, watée sakét nyoe sakét, jih putang péng, jih pulan. Keudeh ingat, bék ingat nyoe, ma roh tajak dak poi. Nya, betul lah, kah? Ya. Nya, beugah nyoe. Wa fi kulli yaumin anta jari'un ghusbatan min dahri wal ikhwani wal kalbu ta'i'u. Nah, ya. Pada titi uroe bermula engkau itu yang teguh atah yang fit nibak masa, dan saudara bermula até itu yang tunduk. Nah, tiep-tiep uroe lé geutanyoe sabe-sabe na tajép ata phét. Geutanyoe tiep-tiep uroe tajép ata phét. Hai kon makna tajép ata ôn kaya phét, nyan keu ubat. Artinya geutanyoe tiep-tiep uroe na masalah. Pulom tanyoe duek mimpin. Taduek geuchik, taduek teungku imum, ié beungoh lom keunong, teunak bak ureueng ka keunong. Geutanyoe teungoh seumiké, tanyoe teungku imum dok peumat geuchik, nyoe pat kuat jép, kupi phét, kukheun bak manok weng beungoh nyoe. Gohlom pat péng, teunak ka keunong. Nyan geutanyoe saba peugah, karena setiap masa geutanyoe, tiep-tiep uroe, tiep malam sabe jép ié phét. Kon ié peue kheun ôh mèt tanoh. Makna ié phét, tiep uroe tanyoe na masalah. Na ureueng na masalah. Oh, tanyoe ka mimpin masyarakat, mimpin rumah tangga, na masalah ngon ureueng inong teuh. Jak keunong dhot teuh bak ureueng inong. Mulai bunoe beungoh, kadang-kadang teulat teubeudôh, ka keunong dhot inan. Nyan watèe tawoe seupôt, tan tapo sapeue, ataupun na tapo, eungkôt ka brôk. Biléh ka meusapat mandum eungkôt. Geutanyoe han tapreh seupôt, ka na ilelang kadang ka. Taeu toh nyang ka murah, ka keunong dhot lom. Tiep uroe tanyoe keunong dhot, tiep uroe tanyoe beureumasalah, jép ata phét peugah. Nya. Eh? Ka. Wa kalbuka tai'un. Bermula até engkau. Ya, bermula até engkau itu yang taat. Ya. Itanyoe até teuh tundok. Hah? Ya, nyan san tundok, tundok keu ureueng. Meusti tanyoe meunoe. Lagèe peugah lam tafsir akhlak, asilan nas ta'bid qulubahum. Meunyoe le peubuet keubaikan tanyoe, tanyoe kontak batin keu ureueng nyan, terikat batin teuh. Le ibi péng geutanyoe, le nyoe, le jih. Nyan meunyoe le peubuet keubaikan ureueng laén geutanyoe, tanyoe ka teutaát até keu jih. Ék tapeulamé até keu jih. Hai ka ibi péng sabe, nyan peue nyang peugah jih. Lagèe tanyoe tundok ureueng kaya. Tanyoe hana péng tamong sikula aneuk jih jok. Hana ngon tôb pajak honda jih jok. Maka até kontak keudroe, meugantung keudroe. Pakon? Karena teulampau le keubaikan. Lagèe peuséh ureueng inong hanteng ureueng agam. Jameun teuh keuneuk meukawen ka. Ureueng agam carông bacut, ya jok lé rambot lam sithon 2 kilo. Nyan keu ka tahe sinong nyan jok lé boh salak. Nyan ka tahe ilong, jok putôh bambu. Leubuet ka item. Ya. Pakon roh geutem? Karena ka teulampau teutanam keubaikan. Meunyoe teutanam keubaikan, até ék peulamiet. Maka tundok. Ha, ka tundok. Pakon tundok? Watèe taingat-ingat jameun teuh ka lakèe bak ayah hai tem, bèk lé tem teunak gohlom. Rupanya peungaruh boh rambot. Ha? Peungaruh boh salak, rupanya peungaruh boh limo, peungaruh bajèe-bajèe, kadang sigoe treun na roh that intat. Nyan rupanya ngon nyan, pakon? Ngon keubaikan. Maka meunyoe ka teubuet keubaikan, nyoe até ureueng ék tapeutundok. Eh, nyan seucara umum. Ladôm tajok ureueng geupeue pih hana geuboh yum. Nyan ada oh nyan. Eh, nyan bang. Ka. Naharuka syaghlun nas min ghairi minnatin. Bermula uroe engkau itu berbimbang manusia daripada hana umon-umon. Nyan. Ya. Bermula uroe engkau itu berbimbang manusia nibak hana umon-umon. Itanyoe watèe uroe dak bantu ureueng. Peue atra nyang na keumampuan tanyoe. Oh na péng, bantu ngon péng. Oh hana péng, na teunaga, bantu teunaga. Tiep uroe tabantu gob, tapi tabantu nyan bèk taumon-umon. Bèk na biôk péng tajok keu gob, rata ureueng tapeugah. Na siteungoh kilo sie tapuwoe keu keuluwarga teuh, rata ureueng tapeugah. Nyan hana pahala. Jeuet beumimbang ngon ureuëng, tabantu ureuëng, tapi han geubi umon-umon. Tapeugah keunoe, tapeugah keudeh nyoe. Nyan jeuet. Hah? Nyan bék watée teukeunong masalah tapeugah nyoe meuhana lôn uroe nyan na, ka malée keu ngon peurumoh. Nyan na kujok péng uroe nyan meurukok keutan. Nyan jeuet. Nyan ka mumon-umon. Nyan. Ya. Wa lailuka syaukun ghaba anhu talai'u. Nyan. Dan bermula malam engkau rindu yang gaib. Nah, nibaknya rindu oleh yang nadir-nadir. Óh watée malam rindu keu Allah. Óh watée uroe tabantu manusia, óh watée malam rindu keu Allah. Peue makna ibadat keudroe teuh? Karena rindu keu Allah watée malam. Bék uroe malam meuteumé lam masyarakat nyan jeuet keu buet jih. Óh watée uroe bantu manusia, óh watée malam rindu keu Allah. Makna rindu keu Allah, taibadat keudroe teuh. Lheueh mugreb, tacok Yasin sigoe trok, tabaca. Lheueh nyan lheueh seumayang Isya, dang-dang teungeut, tacok Quran, tabaca. Nyan geukheun isyakun, rindu kepada Allah. Ya, watée malam teuh. Nyan ulée-ulée teunang. Nyan, kan? Karena ubat peuteunang geupeugah lam tasawuf, nyan keuh zikir. Ha? Ubat susah kawin dua, kan? Ubat até Allah, Allah, ubat susah kawin dua. Nyan ureuëng gasoe susah, eh? Nyan pulée susah. Ha, ban. Ka. Jadi, watée malam peue tugaih tanyoe? Peurindu droe keu Allah. Ibadat keudroe teuh. Nah. Fadunaka hadzal lail. Khudhu dzari'atan liyaumin abusin adzabihil dzara'i'u. Maka ambil olehmu akan ini malam. Cok olehmu akan ini malam, akan perantara bagi uroe nyang susah. Ya, uroe nyang beusengatan, nyang sukar padanya oleh perantara. Itanyoe óh watée geubi malam lé Allah. Mantong seuhat geubi lé Allah. Nyan gunakan malam nyan untuk peugöt peusiapan keu uroe akhirat. Karena uroe akhirat nyan hana lé perantara. Hana peungacara. Lam donya na masalah. Meunyoe masalah nyan ubit, mungken paih peungacara, kadang-kadang dia beres. Tapi meunyoe uroe kiamat singoh uroe nyang beusengatan, cukup brat, nyan hana istilah na peungacara sinan, maka lam malam geubi lé Allah, pergunakan untuk persiapan uroe nyan. Watée malam tanyoe ibadat keudroe teuh. Keupeue? Untuk persiapan. Ulôn tanyoe jinoe kok le neu, wah, keunong peunyakét, ya. Tasagoe. Hai mulông dan pikir rah ulée lé. Ya, ka? Watée malam poh 12 teukeujot, teuingat keu maté. Teuingat keu meuninggai, nyang ban trauma teuh kali nyoe. Jadi, nyoe kon bicara peue peunyakét ngon hana. Nyang bicara uroe nyoe, seukeulileng tanyoe le that ureuëng meuninggai. Ingat teuh, peue ka ijak jih, peue kujak lôn. Kadang jih lheueh jak nyan ka kujak lôn lom. Jadi meunan persiapan beutapike, ya. Watée malam. Keupeue? Untuk menghadapi uroe akhirat. Karena uroe akhirat nyan hana peungacara. Ya, baru peugah. Ya. Nyan ban. Ka peugah nyan. Nyan ka bibit. Naam. Yakunu binafsi ma'ahum wa qalbu ma abadahu anhum. Bah pih meunan adalah dengan jiwa beserta mereka itu, dan até alangkah jauh ia nibak mereka itu. Itanyoe ka geupeugah, geutanyoe ureuëng ibutuhkan lé masyarakat. Nyoe hanjeuet itanyoe teuh mandiri keudroe bak saboh teumpat, han tapeurunoe masyarakat. Tapi kiban cara tuboh lam masyarakat itanyoe. Kadang-kadang itanyoe peureulée lam kawan masyarakat, tuboh lam masyarakat, até beujiôh. Bék até-até lam masyarakat jeuet. Itanyoe meunyoe ka tabeurmasyarakat, tuboh lam masyarakat, até bék. Artinya peue? Bék sampai até tanyoe iatur lé masyarakat. Tuboh jih masyarakat. Meusti peureulée bantuan tanyoe, tabantu. Peureulée teunaga tanyoe, tabantu. Até bék ikot lagée awaknyan peugah. Karena meunyoe até-até saja awaknyan ka binasa. Ha, até ulée indah. Tuboh saja masyarakat, tapi até bék saja masyarakat. Até ho keu Allah. Ya. Wa dzalika li umri amrun syadid wa aisyun nakidun. Beulah demikian umur lôn, urusan nyang beusingatan, kehidupan nyang sangat sukar. Ha, geupeugah teuk, nyan lagée nyang keuhai teuk. Tuboh geutanyoe lam masyarakat, até bék masyarakat. Nyang keuhai teuk. Ya. Geupeugah teuk, padanya geukheun lé Syekhuna, beubi rahmat keu nyan lé Allah pada wasiatnya. Geukheun lé sidroe gurée, geuwasiet bak aneuëk geuh, Awaka Al-Waraq, geuwasiet, "Ya bunayya, isy ma'a ahli zamanika, wala taqtadi bihim." Geupeuingat aneuëk geuh, "Hai aneuëk lôn, udeb olehmu beserta ahli zaman engkau, bék engkau ikut dengan mereka itu zaman." Ya, geupeugah. Nyan geuwasiet keu aneuëk geuh. Geuhôi aneuëk geupeugah teuk, "Hai aneuëk, lôn peugah bak gata hai aneuëk, gata boh aneuëk ikut lam ahli zaman. Andai kata zaman pulan taudeb, nyoe hai aneuëk bermasyarakat ngon zaman nyan. Tapi nyang bék hai aneuëk taikot lagée masyarakat beuh. Ha. Bék taikot. Peureulée troyong, troyong. Peureulée khanduri mulod, khanduri mulod. Peureulée jak pesta, jak. Tapi bék taikot ahli zaman. Karena zaman rusak. Kiban cit tanyoe. Nyang geupeugah bak aneuëk geuh nyan, udeb mantong lam ahli zaman nyan. Artinya berbaur dengan masyarakat, tapi bék taikot lagée masyarakat. Nyan taikot masyarakat, kuwek tu. Ya, bak peugah kah? Dah. Nyan kah? Nyang keubai tanyoe. Dan bék taikot geuh hana mo. Hai ureuëng, itanyoe jeuet keu peumimpin masyarakat. Masyarakat kok le selera ureuëng pun saban dum. Kok le selera. Mi rumoh mantong le. Aneuëk tanyoe macam selera, laén aneuëk, laén pikiran. Lagée masyarakat. Meunyoe taikot lagée masyarakat, reuloh teuh. Kiban cit tanyoe beurada lam teungoh-teungoh masyarakat, tapi bék taikot lagée masyarakat. Heuet nyang na göt. Ya, ya na mo. Isyarat nyang kon-kon bak tanyoe. Ya. Ya, hai taikuti isyarat nyan. Ya. Ya, ban cara jih. Sudah peugöt pesta tanyoe. Kai peugah nyoe kamoe barô meuting rhah pingan. Beuna gélé meudua ôn. Wai dipike nyan. Hah? Nyan hai, nyan bék tiap iko nyan. Beuna nyoe, beuna jih. Ya, beuna keyboard lagée daerah gob. Ya, beuna. Nyoe barô ék meujaga droe beungoh sampai seupôt, ék sukses khanduri. Nyan Teungku Imum Pak Geuchik beuna tanyan. Kurong-kurong jih dua ôn ka seb. Lehoi nyoe ba, ya. Nyan kon taikot lagée heuet gob. Reuloh teuh. Cuma meunyoe saran nyang göt, kritik nyang sehat, pun salah. Ya, ban cara jih. Ka. Summa qala, "Ma asyadda hadzal isy ma'al ahya'i wa iqtida'i bil amwat." Kemudian geukheun ia, aka alangkah brat ini hidup udeb beserta ureuëng udeb dan mengikut bil amwat dengan ureuëng-ureuëng maté. Ya. Geupeugah teuk, nyan tanyoe lam zaman nyoe meunyoe tamudeb ngon ureuëng udeb hék teuh. Nah, ngon ureuëng udeb deungon udeb-udeb nyoe. Man kiban cit ikot ngon ureuëng maté. Kiban taikot ureuëng ka maté. Ya, meuseu contoh meunoe peugah surah. Itanyoe na ureuëng nyang udeb nyoe. Meunoe geupeugah. Nyang meuteungoh udeb geuh nyoe, meunoe geupeugah. Tapi na ureuëng nyang ka habéh umu jih meudeh geupeugah. Nyoe soe nyang taikot? Nyoe bék taikot ureuëng teungoh udeb. Taikot ureuëng nyang ka habéh umu jih, indatu-indatu tanyoe jih. Peue teuma geupeugah jameun. Karena meunyoe taikot peuranan ureuëng udeb nyoe, na unsur laén. Na unsur politik, na unsur nyoe, unsur jih. Maka geuikot ureuëng nyang ka habéh umu nyoe. Maka geutanyoe geupeugah teuk, ikot ureuëng maté, bék ikot ureuëng udeb. Makna ikot ureuëng maté, kiban nyang geupeugah lé ureuëng hana lé jih, meunyoe meunentang. Itulah. Hah? Maksud meunoe. Na sidroe gurée meuseu ka habéh umu. Tapi nyang malém itulah. Na sidroe gurée mantong udeb. Ji gurée nyang hana lé jih ka habéh umu geuh. Ji gurée nyang mantong udeb nyoe mantong geupeugah teuk A. Di ureuëng hana lé geupeugah B. Nyan toh taikot. Nyan A, nyan amwat. Ikot ureuëng maté, bék ikot ureuëng udeb. Karena meunyoe taikot udeb nyoe na program-program droe. Ureuëng hana lé jih, tapi beumalém cit, bék ureuëng hana lé jih, hana meusaboh. Bék ureuëng jih meudeh geupeugah ureuëng jameun, hai peue ureuëng jameun tasalah. Lagée meuseu meunoe contoh. Ya. Meuseu tanyoe watée tameukeureubeuen. Watée keureubeuen nyan keu jak peue kheun, keu jak peue manoe keubiri kaméng kah? Keu beureutoh iklik. Ni jak semprot, jak semprot minyeuk wangi, boh beudak bak kaméng, nyan kon jameun. Man jinoe ka muphom. Nyan hana sunat. Jak boh beudak bak kaméng, bak po kaméng teuboh. Hah? Ataupun nyan hana sunat jak teumanoe. Karena nyan kon atah nyang peunuduek binatang. Nyan peunuduek bak ureuëng. Oh, hanjeuet. Karena bukon teungku pulang ka maté, ka meuninggai, nyan geupeugah. Nyan hana eu keunan jih. Karena mungken ureuëng muphom. Nyan, beutôi lah. Nyan hana eu bak ureuëng maté. Nyan eu teuh beutôi. Nyoe teukeudi ada gunarnya. Nyan, beutôi lah. Ya, ya, ban. Ya. Wa an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu, "Khalitin nas wa dailhum, wa dinuka la taklumannahu." Nah, dan daripada Ibnu Mas'ud, beurida lé Allah nibak Ibnu Mas'ud, bergaul olehmu akan manusia dan pisah olehmu akan mereka itu, dan bermula agama engkau. Ya. Dan bermula agama engkau, itu hana engkau peluka akannya agama. Ya. Ya. Geupeugah teuk, itanyoe ngon manusia nyoe geuyue meugaul. Geuyue meungon ngon ureuëng. Tapi dalam hal meungon ngon ureuëng meunan pisah. Bék meunan nyang geupeugah, mungken basa ureuëng tuha. Geuyue meungon ngon ureuëng bék meulipi. Bék ho nyang jak jih jak tanyoe. Ijih hana éh, tanyoe hana éh. Nyan han geubi ngon ureuëng bermasyarakat, tapi hana, na pisahnya. Ban tameungon tanyoe kadang-kadang ureuëng agam saboh macam, geuyue meungon cit. Nyan geubi batas. Meunyoe nyoe ngon meulandok sangét bék bak rumoh. Tanyoe tajak bloe ié, ijih kai karu rinang tanyoe. Nyan ngon hana meusaboh. Nyan keujih kon beda. Na ngon kadang-kadang wadai keudè. Na ngon kadang-kadang inan bak teras rumoh. Na ngon jeuet lam rumoh. Ngon nyang jatah keudè tapuwoe rumoh. Habéh teuh. Nyan ka hana tathèe ka troh surat pasah rumoh teuh. Alasan hana breueh, alasan hana eungkot, alasan hana, padahai pane na ngon teuh ka troh. Ka iwoe rumoh geutanyoe, jak peugah surat pasah. Pakon salah meungon. Nyang keujeuet geupeuingat, meungon ngon ureuëng, tapi na batasnya. Teuh ngon tameungon, teuh nyang ngon di laôt, teuh ngon di nyang di sini, bék tajak puwoe rumoh. Ulôn kadang peurumoh dari sangén. Jeuet peurumoh lagée nugahi teuh. Hah? Nyan jih konsep ureuëng tuha ka meunan geupeugah. Ya. Na ngon geupeugah nyang jeuet peuleueh aneuk ngunci kama, aneuk ngunci gudang. Na nyang ngon keu meungon ngon tanyoe. Tapi mita umat celeng bak jih hana jeuet. Cai umat teuh péng bak jih. Habéh teuh. Karena nyang peungeut ngon hai peungeut di gob. Ya, beutôi lah. Eh? Ga. Dan agama geupeugah, bék tapeuluka. Jadi bék tareulok. Fahadhihi nuqtatun muqni'atun. Maka beumula ini itu nasihat yang kaum ada. Ya. Summa aqulu, idza majal fitanu ba'duha fi ba'din, wa taraja'a amru, wa walan nasu amrid din mudbirina, la yarkabuna fi mu'minin illa wala zimmatan, wala tubuna aliman. Ya, peugah teuk. Kemudian ulôn kheun, apabila bergelombanglah fitnah, sebahagian fitnah lam sebahagian, dan kembalilah urusan, ipaleng oleh manusia nibak urusan agama, membelakangi, ya, hal keadaan mereka itu yang membelakangi, ya. Dan hana ipelihara mereka itu pada ureuëng mukmin, kecuali, Oh, sekali-kali, ya, sekali-kali. Wala zimmatan, dan hana janji, dan hana ituntut mereka itu aka ureuëng alim, dan hana icari mereka itu aka ureuëng beufaedah, hana ipeurunteng akan mereka itu oleh urusan agama mereka itu sekali-kali, dan keukalon akan fitnah nyang umum ia aka ureuëng awam, dan ka meuieu ia di antara ureuëng kasas, maka bagi ureuëng alim itu jeuet keu udhur pada mengasingkan diri dan menanamkan ilmu. Nyan geupeugah teuk. Nyoe meunyoe lam masyarakat cukup le fitnah. Fitnah ka beugeulumbang. Ureuëng malem salah geupeugah haba bacut, ka ceureueng geuh. Ka pulan, ka pulet, nyan ka le fitnah. Lheueh nyan ureuëng manusia pun hana ipike lé keu agama. Ka ipeulikot. Lheueh nyan hana ijak mita, ureuëng lam gampông dum ka abéh karu. Lheueh nyan ureuëng alim hana ipeureulée lé. Hana ijak mita lé. Lheueh nyan ureuëng bri faedah hana peureulée lé, agama hana jeuet keu saboh keupeuntengan lé. Nyan, fitnah ka meurajalela, teumasok bak ureuëng-ureuëng carông, troh bak ureuëng awam ka jadi fitnah. Nyoe ureuëng alim ka jeuet keu saboh udhur untuk geupeukleh droe ngon ureuëng. Nyan dah hana lé geuduek lam masyarakat pih jeuet. Keupeue meuhana icari geuh? Hana ipeureulée geuh. Lheueh nyan fitnah meurajalela. Macam teujadi tantangan. Hah? Geupeugah meunoe, deungoe meudeh. Ataupun watée geupeugah meunoe, ka icari masalah. Hah? Ka icari pulan, ka icari pulen, meulanggar undang-undang nyoe, meulanggar undang-undang jih. Nyan teujadi geulumbang fitnah. Nyoe lagée nyoe ka teujadi geulumbang fitnah, masyarakat hana peureulée lé ureuëng alim, nyoe geutanyoe ka jeuet jak u glé, jak meuratéh-ratéh. Nyan dah hana peurunoe lé ureuëng pih jeuet. Pakon? Hana peureulée. Ureuëng alim lam gampông, tapi hana pakat beuet. Ureuëng malem wéh-wéh, tapi hana icari peungajian. Nyan tanyoe ureuëng gurée-gurée nyoe, bék tapike bah meunan keudeh. Hana peureulée. Man kiban cit, tajak u glé keudroe teuh, ataupun tajak kaluet-kaluet keudroe teuh, tapui rumoh keudroe teuh. Keupeue? Karena ureuëng masyarakat nyang beuet. Kan? Fitnah leupah le. Ha, bang peugah. Dah. Wa akafu. Wa akafu anna ma zakarnahu huwa hadza zaman naqidu sa'bu. Ulôn takot bahwa barang yang telah kamoe sebut, dianya ini zaman yang kotor lagi yang sukar. Bermula Allah yang tempat lagée tulông, di ateuehnya itu mentawakalkan diri. Man nyang ya di zaman nyang keu zaman nyan. Nyan óh watée troh zaman nyan kiban cara tanyoe. Bak Allah lagée tulông. Taneuk peugah keubeunaran hana soe deungoe. Taneuk peugah saboh keubeunaran kadang-kadang jeuet masalah. Teujerat deungon huköm, pulan pulen, pokok jih jikok le peumasalahan. Nyoe ureuëng alim nyoe kana udhur untuk han jeuet peubuet lé ureuëng. Pakon? Teujadi geulumbang fitnah. Han, kah? Nyan ban cara jih. Maka ini hukum uzlah dan mengasingkan diri bak manusia. Fafham, maka paham olehmu, fa inna ghalata fi azimun. Karena teusalah padanya itu rayeuk, zararnya itu rayeuk. Wabillahi taufik, sabe dengan Allah itu taufik. Ya. Maka soal geutanyoe gurée meukleh droe ngon masyarakat, nyoe harôh analisa nyang panjang. Harôh takontrol buleue. Nyan, kan? Ya. Ka. Maka lé geutanyoe, soal geutanyoe kiban geutanyoe gurée, peue jeuet teuasingkan droe ngon masyarakat, nyan payah analisa beubrat. Peu kheueh lôn nyoe ibutuhkan lé ureuëng? Peue zameun nyoe ka teumasok zameun fitnah? Peue fitnah nyang ka beugeulumbang-geulumbang? Meunyoe ka troh tingkat demikian, nyoe geutanyoe ka jeuet meukleh droe. Bék lé seumeubeuet. Hah? Hai hana soe beuet. Tajak seumeubeuet, limong ureuëng lam meunasah. Nyang ka jeuet tajak u glé. Ya? Ha, duek u glé meudék-dék keudroe teuh. Karena singoh ék tanggung jaweueb ngon Allah. Ya Allah, keu han tem seumeubeuet, ya Allah, han tem jak ureuëng. Ka? Watée tajak hék hana ureuëng, maka singoh kira-kira ék tanggung jaweueb ngon Allah. Geutanyoe gurée, nyan kira-kira meunyoe beutôi-beutôi lam masyarakat dari fitnah dan ureuëng ka teujadi zalimi dan kadang-kadang bermasalah, Nyan tanyoe gurée ka jeuet angkat kaki, ka jeuet sulok-sulok jak kaluet, dah na tabi leumé keu masyarakat na peue. Ka jeuet keu udhur. Ya, peugah kah? Oh, maknanya sangkat ka jeuet nyoe. Ha, ka troh peusai. Ya, wallahu a'lam bissawab.